Kardom Karbiang Long ran pini ni Karbiang Long pen ang tang situ lasi nilihin pen na lamthe si ni kaninji di kangtung dola ili cikimo me karlitang somila rong hang pie phanda roha nogong jila district long aham chododun sopi ningkan krigi ni arta ke pen pin kisung ke phonang pen mingduk piglo la pen nilihin pen name karjong kang samji bhanse pini justice hang pilo nili tum le kahilo ang tang la pen ang tang le do ko sami mena long ri kisung ke pho long ke ning masido thekte daklo lasi elitum Karbiang long rat posame chingrum pet pensi justice bank ke long rek ni justice long le pin panami ni justice long le det pulo tang te elitum sangang ni lasi song na 2018 na are Assamese bahini Karbiang long ghotona ke phuitum Karbi long rio long ko anami kesu lasi la as elitum da sangai na ne la pen maximum sa tum la YouTube long comment ki pidun lahai tum photo lahai hui tum ada inside ni inside tek si palong tek ni pini nili bange video bonai bange apor chelong le jat pensi asabo long le der chelo apor chelong busdane ason soni agdare joini se apor chelong le delo tasi Karbiang long rata lani video bangke theke de posame share pino la ke la so video ke alangli kithi lo eli tum na song jir somila rong hang pie phase panong pono ning duk me kitu ko tumi ke reng ya warsai aphan kaida chori bum didi an chorane om ke chiri pha ya iso theni iso reng ni po phanda injure theni bong reng ni pha ko ane ke matha sum lasi elitum ki karlitang semila rong hang sarang happy bagi pini ya me hang awiralo sita elitum la solam ki putha bangke elitum Karbi along rat ang ton pen chesong lona lasi nili ang tang do ko same kai ke tan elitum han na sapodon lo nang tum kalam anami nang chedon lo lasi elitum justice ke long rak ni ke kenang so lasi justice long leti ge tum na sang ni lapen elitum Karbi atum phangko ani jume junu nakipi lahai pen elitum Karbi atum hanang kelo kelang ropen ninduk pilo lasi pini justice ke long rek ni lapen langdang lo bolonte elitum la Stellar media tunta cover pon abepin lapen alangli Himonto Biswa Sarma dami tuma home sarkar no homolong rilong kechari bom bang fusrami iritum la justice la alangli board hakko porial tum hanla somila rong hangpi phan justice piya jakong ke abepin si COVID-19 na kiso hin phansi penaan thegam long asi tum sang nang ne justice ke long ni kenang sot